Kwbangma tongo, phaidi nirokbo salsa se Killa-o beraina hwnwi. Chini Honorable MDC tei leaders rok belai nangmani kok sai thangkha. Chwng o nangmani kokno bwkhao chuwi bahai khe samung phnang lai manai, bono chwng ma sakthar lainai. Chini Bubagrani leadership bai chwng Greater Tipraland ni movement ni yapri sewi tongo. Prai ek bosor lai thangkha, nirok jotono sai mano. Kaisa jinis chwng kaham khe muito khaikha hinkhe bwskango chwng kwplai wngnani teibo kwlai wngnai. Jephru chwng khaiphru, chengsa rwphru, aphru Bubagra o Greater Tipraland ni kok sao. Hinkhe Greater Tipraland ni o movement bai no ek mas laidro sikho chini boyos. Bo bai se chwng ADC o chwng power phai mankha. Display board chwng kwbangma goli goli o thenai, tabuk toyari choloi tongo, chwng ek bosoro twma twma khai mankha. Aroni bising tongo, nirok jotono sio, chwng chakri nanani thangkha hinkhe recruitment rules nini ADC o kwrwi. Chwng chakri nana thangkhe tabuk bahai khe mana. Rajyo sarkar je nao boni system khe chwng manao, bono adopt khai manao. Chwng bwsa palaimani hai, buini bwsano bwsa palaimani hai. Chini bwsa kwrwi hinkhe chwng bwsa ma palai. Thik bo hai chini recruitment rules kwrwi, chini ain swnamjak kwrwi chakri nanani bagwi, hani bagwi buini no chwng mana horwi. Hinkhe twma wng, chwng matro 31 jona se chakri mao. ADC hinkhe ADC ni je Tiprasa tongnai borokni bagwi si wngnani nango, nirok jotono sio. ADC swnamjak kha Tiprasa ni hamkrai ni bagwi si. Tini chwng tani chakri nathani o matro 31 jona manai, 100 jona khe 31% tani chwng wngnai. Bahai kheno nirok nukna bolongni buphang twlang thango, wa twlang thango, hasing balu twlang thango. Chwng tax kaisa pho manya. Phatar, phatar area ni phaiwi chini amchaio it bata swnam phaio. Kaisa kaisa it bata jodi chwng tax ma ha khe khoksa khe ma pha si bosoro, bosoro chwng onek phainai. Nini it bata ni borok kaisa kaisa it bata bwswk kamai kha. Hinkhe omo hai kheno chini ADC ni kuno manjak revenue phaijaknai, rang phaijaknai kwrwi. Hani bagwi chwng rang ma sao, rang kwrwi hinwi chwng ma sao. Chini no si property thung ajai thango borok. Hai khe se borok khe rang ajio. Nini ONGC nirok joto sina Bubagra netritwe chwng phaimani yagulo tabok ONGC rok 30 crore chwngno ronani bagwi announce ma khaikha, ma gosikha. Eto din borok roya nini share of taxes, nini forest rok wngkhe chwng 75% manani bata chwng rojaya wngwi tong. Nini sonography khaijaknai omo hai machine rok install khai thangnai. Hinkhe mase o bo hai rotation khe guri tongnai. Tini Sikari bari phai ha hinkhe teini dino Basai bari wngnai. Nini omo hai khe guriwi no tongnai, amchai amchai guriwi. Hinkhe oroni o chwng health sector o chwng jotoni sai durbol wngmani chwng check up se khaijaya. Chini bwsago twma wng tong chwng sai se manya. Hinkhe omo chwng jotono check up, free check up khaijaknani scope manai, bobo Apollo hai kaisa hospital. Jotono khwnabainai Apollo hinkhe India ni jotoni health sector o tabuk borokni develop kuk. Nini B.Ed, D.El.Ed porinai Kolkata o thangnai rokno chwng chubakha. 69 student no chwng chubakha. Rajya sarkar sponsor roi rohormani no si chwng chubawi rwo. Borok rajya sarkar rok borokno rang roliya, paithago. Hinkhe borokni certificate maya. Borokno chwng chubakha. Teibo chwng omo hai je jaga ek mas bacha, bui joto hwngo ek mas bacha party Tipra Motha ADC o kuno seat maya wngnai, kaisa phano pass wngya wngnai hai hwnwi jotono sao. Kintu Bubagrani je kobokmung bai tei chini joto Tiprasani saktharmung bai chwng ADC o dokhol khai mankha. Omo chwng ekmatro possible wngo thansa wngmani bagwi. Hani bagwi Bubagra bar bar no sao chwng thansa wngnani nangnai hwnwi. Tabok chwng ek bosor ADC haphang khamani kanai 20 tarikh o, nirok jotono muitu mano. Chini Jiten Debbarma mention khai thangha, chwng ADC o phaimani twma khai mankha. Bono chwng silainani nango, tani hinkhe agini je 37 bosor romwi ADC chalok thangnai rok jotono kok silsa laio, ADC o Tipra Motha phaimani twma khaima kha. Chwng kok silsajago. Ani yakni Killa nini kwbangma sub zone rogo thangkha hinkhe sub zonal ni officer rokno chwng nogo carrom bo thwngjak khlaiwi. Carrom bo thwngjak, tas thwngjak, samung kwrwi hai achuklai tongjak. Chwng thangwi birth certificate, death certificate nanani bagwi tei mungsaya. ADC ni sub zone office o chwng tani ma thang ekmatro birth certificate, death certificate nanani bagwi. Boni sara ADC ni kuno samung kwrwi. Tini chwng phaimani yagulo sason khaiha. O 30 bosor sason khaiwi borok khaimaya no chwng 25 sapta o khaikha. Tinta kwtal sub zonal, tinta kwtal zonal office chwng swnamkha. Nini Gomoti zonal, Sipaijala zonal, nini Unakoti zonal. Bo hai kheno chwng 12 ta sub zonal kwtal office khulokha. Nirokno chwng oroni uncle bo sai kwlangya nirokno je chwng somajpoti hodani kotorrokno chwng honorarium ronai hwnwi ghosna khai thangya. Chwng kebo ghosna khaiya, Maharaja ni jebo ghosna khaiya. Tophano Maharaja ni netritwe chwng phaimani yagulo chwng chini society no chwng teisa kuchugo khe nainani nangnai. Aske si bui chwngno sonman ma rwnai hai hwnwi bubagra samani boni instruction bai no chwng joto somajpoti rokno honorarium rwkha. BJP rok gosikha. 2 bosor, 3 bosor age borok gosijak chini somajpoti rokno honorarium ronai hwnwi 2000, 2000 khlai. Document sate, sate, sate. Tabok khe somajpoti rok akaijak paiha. Tabok hai document sajak tong phiphu. Hingke salaikha phunwi rok ronai jangya. Ronai hinkhe agini document rojak naitugwi tabok ronai hinkhe rwlai siri hi hojak. Takhe document sa si rojak liya. O jinis ma buchi lainai. Chwng nirokni kami amchaio twi nungjaknai kwrwi, lamani bebosta kwrwi, sakhamni bebosta kwrwi wng tongmani no chwng tani solution khaimaya. Chini raijoni budget tongo thangnai bosor tak, 2021-22 ni ortho bosor financial year o 22,700 something mane crore, 22,700 ni kwbang kok koti taka. Je raijoni budget tongmani o chwngno matro 585 crore si rwo. Je jaga population ratio onusare jonosongkha ni onupate chwng 7,500 koti taka mawani tongmani. Rajya sarkar chwngno roya. Chini school 1,633 ta school tongo ADC ni. Chwng bono maintenance khainani, furniture ni bagwi,